Uri hehe? Ndabona yuko udakeneye ko tubonana, basi ndigiriye. Uraha gute? Ushaka kugenda ukansiga njenyene? Gute ushaka kunsiga mw'iri pori njenyene? Canke kuza kwanje nta gaciro wabihaye? Ufise ikihe kibazo kuri kurarira? Ubwo ndababaza n'ukugena uri kurambwira ngo ngiye kuza kwawe nta gaciro nabihaye, kandi kuba nacerewe hariho impamvu yatumye ncerewe, kandi sinabigize yuko ndabishaka, nuko byose hari impamvu. Iyihe mpamvu? Je muhira bandondereye uwundi muhungu tuzogira ubugeni. Wiki? Nanjye nyene natashe bambwira nk'uko nyene nanje rero kubikumenyesha. Ivyo bintu ntibishoboka, bikure no mu mutwe. Jewe unsige umpebe? Ivyo bintu birashoboka? Bibaho gute? Mfise irihe kosa? Ni ikihe kintu noba narakosheje ku buryo yaho nawe hageraho yaho baguhigira uwundi mugabo mushingirwana nawe ukemera? Why, Furaha? Nanjye nabibumvishije yuko atawundi nkeneye atari wewe, gusa base kuvyumva ngo uri umukene. Urabizi bwana kaka, wewe uri umukene. Bandondereye umugabo w'umubosi afise amafaranga, kandi nta nuko twoba no ngaha mu Burundi, kandi urumva sinovyanga. None nyimba ndi umukene, ukaba utankunda, wemeye gushingirwa n'uwundi muntu, kubera iki uri kumwe nanje izi saha, umukene nkanje? Ni kubera nari nje kubikumenyesha, bwana kaka, nubwo bibaye ko, ariko nari ndagukunda. Furaha. Ah! Oyafata yo. Ninjira, uriko uratwengira iki? Naguhenze. Umviriza, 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 ba serious. Eh, chéri, kumbe wahora unyiyemeza ko ngo wokubita n'intare, kumbe. Chéri, nubwo yoba ari intare imeze gute ihagaze imbere yanjye, nubwo zoba ari zitatu, nozikubita nje, nogwana nazo kandi nkahemuka ndazimisha. Nta ntare nigera ntinya, ariko kukubura wewe ndabitinya kuruta yuko nohura n'intare. Babe, you are sure? Sure, yes, of course. Wow. Notwika isi yose kukubura wewe, simbona ico mpagarika ku isi y'Imana. Okay. Yes, my wife. Wow. Misayana wantwaye ivyiyumviro, maze imisi nyamabeje nkabura agatiro. Maze imisayana wantwaye ivyiyumviro, maze imisi nyamabeje nkabura agatiro. Nzongera ndakwereke mama, nongera ndakwereke na papa bo bose bakubone. Nongera ndakwereke na Kiriku, nongera ndakwereke na Dabo, bose bakumenye. Urukundo rwawe ayana ruranyohera, ruranyohera ivyo. Abanyamuhira rero ntibera mu kazu kandagazwe. None bae, akazu kandagazwa ibisiguriye? Nagira inzu yose ukwiri uyibamwo uko nyene. Uyibamo uko nyene, mugabo ubuzima ntabwo ndabwishimiye. Kazima icy'ingenzi ubaho, kandi ndagukunda. Jewe sindaba ivyo ufise. Ke nta kibazo. Ikibazo. Merci cyane kuba washikanye muhira. Urashobora kwitahira, tutosubira ejo, sibyo shuri? Nyene n'uno munsi bigende nkuko twama bigenda kabisa. Ubu nyene ngende utanyeretse mabukwe unamprezante. Wifuza kubonana na mabu? Eh. Amenye nyene ambone. Okay, nta kibazo. Turashobora kugenda. Wowe shika, jewe ngiye mu byanje, turasubiye. Eshu, oya shu, nawe nyene unyene urandetse nijara. Oya nawe. Muhira ntihajya, ntushobora kuhazimira. Igikuru nuko ndagukunda. Ushatse hose agahiro yanje mu buzima bwanje niwe. Bivuge canke ndeke, ndabivuge canke ndeke, ndabivuge canke ndeke. Abakobwa bubu Odi. bagomba gusa n'abazungu yo. Karibu. Ko ntabamenye muri bantu? Nivyo ntimwamenye. Hama ndi Nihenze fura arakuzaniye intebe, tuganire twicaye. Tubuzanye agatebe. Urakoze mama. Hama jerekana icare ngaha, nta na kimwe, we ni wewe. Ntacafura. Oya, nta na kimwe gucafura, ntacyo bitwara. Icyo rero. Ntakunda ubwo uracafura. Oya, nta na kimwe. Makuru y'isi rero kama? Ndashima. Nawe icaguma kuvuga fura fura furaha. N'Imana irakoze nka ndakubonye, uba urisanze mu rugo, basha aha ni iwawe. Hama none ko yaciye agenda nk'uwo buzi niyo yagiye? Aragoyesha ko ntagoye, nta kintu mumaranye umwanya, yaranshavuriye kuva ndamuvyara ko umugabo twigeze tubana, yaciye yigira mugabo bihuye bose nabo yabimenye gute? Gusa kwicurikira si byo by'ingenzi. Kuri birababaje cyane ukuri, azi ko wicaranye n'umwana ntimuganire, ntimugire gute, kuri birababaje kubera aho agiye hose bagwa ngo ikinyendaro, ikinyendaro. Urazi ko abantu ari babi. Jese mbona ukuntu uzahubwo ndakwisabira uzuramuhanura. Ndabikora. Yego, kandi muzombere umukazana. Ndakwishimira ntari bwakubona, naryohewe cyane n'ukuri. Twebwe ko twamushyira ku ntuze, twebwe ko twamwibagiza. Amushyira ku murongo. Yego, n'ukuri. Yego. Nanje mama ndagusezeranye, sinzigera ndamuhemukira. Kuri uzoba ukoze. Ndapfa mpfuye. Uzoba ukoze, nanjye bizongerera cyane umunezero wanjye, ni wawe n'uwo muhungu wanjye. Amarero mama Fura, je nashize ngaha Furaha sinigeze ndamubona. Furaha yamye ngaha mu mwanya, ngira yabaye gusohoke umwanya, naheruka ari mu cyumba. Yego. Furaha umwana wanje ndamukunda cyane, burya misi yose iyo mvuye isafari niwe muntu ahora anyakira. Mbere ngo waraje. Daddy! Ah, mwana wanje Furaha. Papa. Sawa. Mama, burya usigaye wikorana. Unyene bari base kumbwira yuko yaje. Niwe ko naherutse uri ngaha, nta muntu nyene wabwiye, wumvuye he mbe pana? Ndi ngaho nyene gatoya. Ni sawa. None ndagukumbuye. Nanje ndakumbuye mwana wanje. None ko ndi umwana wazunzaniye shokuru, wowe wanzaniye. Jewe mwana wanje urazi ngene ndagukunda kandi ngene ndakwemera. Jewe urazi imisi yose iyo mvuye isafari ntegeza kukuzanira utuntu, naje ndakuzaniye pomu n'amakuru mashasha. Eh, bawe nawe ndakwizeye. Mama yashavuye. Yo, sinashavuye, ndiko ndumviza ikiyago c'umwana na se mawe. Shavuye. No pam, nje mbwira shaje kunyicisha inyota. Imbere ya byose manzi mbwira amakuru. Ayo makuru, urazi yuko umwana wanje je ntigera nzana amakuru ya fake. Gusa ntumbwire ko ari mama doga agira azi. Oya, jewe amakuru mfise n'amakuru meza kandi y'akamaro. Urumva rero mwana wanje, je naricaye hasi ndaraba, mwana wanje urahejeje amashuri, université warayihejeje. Urumva rero iyo narindi hariya ku kazi, bosi wanje afise umwana w'umuhungu, sivyo? Ashaka ko dukorana. Umviriza, amazi unyumvirize. Ndakumva. Uyu mwana w'umuhungu yakubonye mu foto yanje, yakubonye mu telefone yanje. Aca yumva aragukunze, uravyumva? Sasa rero urumva twaricaye turavugana na se wiwe. Urumva ni kuvuga yuko mu majambo make ibintu byose hariya twarabihejeje. Burya jewe narinje kukumenyesha yuko umaze kuronka umuntu bikeneye ko azoza agutwara. Uravyumva, mwana wanje?